Hello students, today we are going to start the second part of human reproduction, and that is a female reproductive system. In female, one pair ovary constitutes the primary sex organ which is located in abdominal cavity, and one pair fallopian tube, one uterus and one vagina forms the secondary sex organs. If we discuss about the origin of fallopian tube, vagina and uterus, that means female genital tract, it is originated from the coelomic layer, which is mesodermal in origin, in embryonic development in the form of duct that is called as Mullerian duct, and by the modification in this Mullerian duct, different parts of the female genital tract is produced. From its anterior part, one pair fallopian tube is produced. From its posterior lower part, vagina and uterus is formed. If we talk about its real position in female, then let us start the diagrammatic representation of this female genital tract in human female. Let us see with the diagram. Here is the diagram which is showing the real position of these fallopian tube, vagina and uterus. Here is the uterus, here is the uterus, and on both the lateral side, here, both the lateral side, the fallopian tubes are present here, and this is the pelvic cavity or abdominal cavity in which the uterus and fallopian tube is located. So here is the fallopian tube, this is uterus, and from uterus, the last part of the uterus is called as cervix. Here is the cervix, and from cervix at a specific angle, here is the cervix, a specific angle with cervix, a 10 centimeter long hollow tube is present which is called as vagina. This is vagina. This is vagina. Here is vagina. Okay. And this is the opening of vagina which is called as vaginal orifice. And here is the urinary bladder. And this is the urethral orifice, opening of urethra. This is urethra. In female, the length of the urethra is 4 centimeter, smaller than male. In male, the length of the urethra is 20 centimeter. This is urethral orifice. And this is the cavity. This is the cavity which is called as vestibule or urinogenital sinus, in which the urethral orifice and vaginal orifice opens. And this whole structure which we will discuss later on, constitute the external genitalia of female, which includes mons pubis, labia majora, labia minora, clitoris, vestibule, etc. This is the external genitalia. Okay. So if we see the location of uterus, it is present in between the urinary bladder, and behind the uterus, this is rectum, a part of large intestine. So in between rectum and urinary bladder, the uterus is present. So let us see its hypothetical diagram from where we can start learning the structures and their functions. Here is the diagram which is showing, this is the fallopian tube. This is fallopian tube on both the lateral side. One fallopian tube is completely shown in diagram, this side, and this is all uterus. This is uterus. Okay. And this is vagina. This last part, this is vagina. Let us start one by one. First, we are talking about the fallopian tube. This is fallopian tube. In human female, the length of fallopian tube is 10 to 12 centimeter long. 10 to 12 centimeter long. This is a hollow tube, and the wall of fallopian tube consists of 3 layers. From outside to inside, it is
serosa, muscularis layer, and innermost layer is called as mucosa, which is internally lined by ciliated, simple, columnar epithelium. Now, let us talk about the parts of fallopian tube. The part of the fallopian tube which is embedded into the wall of uterus. This is uterus and this is the wall of uterus. And this is the part of fallopian tube embedded in uterus. It is called as intramural part or interstitial part. And after that, the junctional part between fallopian tube and uterus is called as isthmus. Means it is the closest part of fallopian tube with uterus, which is 2 to 3 centimeter long, while the intramural part is 1 centimeter long. And the longest and the broadest part, the longest and the broadest part of the fallopian tube is called as ampulla. And this ampulla is 6 to 7 centimeter long. Fertilization of egg and sperm takes place in ampulla. So, if anybody asks in human where the fertilization occurs, what will be the answer? It is ampulla of fallopian tube. And the last terminal part or the furthest part of the fallopian tube from uterus is called as infundibulum. It is having a finger-like projections, and these finger-like projections are called as a fimbriae. Here is the fimbriae. These finger-like projections. Out of these fimbriae, one fimbriae which is longest and which touches the ovary. Here is the ovary. Is called as ovarian fimbriae. So this is called as ovarian fimbriae, which is attached with ovary. And there is an opening in infundibulum that is called as abdominal ostium or ostium. And this is the opening from where the secondary oocyte, that is called as the developing egg, which is released from the ovary, and the process of release of this secondary oocyte from ovary is called as ovulation. So after ovulation, the developing egg in the form of secondary oocyte in metaphase second stage comes into the fallopian tube via this ostium. इसी ostium से secondary oocyte fallopian tube के ampulla तक पहुंचता है. And if within 24 hours the egg receives the sperm via female genital tract, and if this sperm get fused with this egg, then the fertilization will takes place in ampulla. And after fertilization, the developed zygote in different developmental stages moves towards the uterus, and this movement of this developing embryo in different developmental stages takes place with the peristalsis movement in the muscles present in the fallopian tube. In the wall of fallopian tube, the muscles present in the wall of fallopian tube shows the peristalsis movement by which this developing zygote in different developmental stages moves from the fallopian tube into the uterus. And after reaching into the uterus, it converts into blastocyst, that is the blastula of human, and after that, on a 7th day after fertilization, it implant or attaches with the wall of uterus. Here it is called as implantation. So let us see some other points of the fallopian tube. This fallopian tube is having 3 parts mainly. One is isthmus, one is ampulla, and last part is infundibulum. Fallopian tube is also called as oviduct. It is also called as salpinx
or it is also called as uterine tube. What is the function of this fallopian tube? This help in the transport of egg from ovary towards uterus by the peristalsis movement. The connective tissue which hangs this fallopian tube, into the pelvic cavity is called as mesosalpinx. If we talk about the histological layer of this fallopian tube, means the wall of fallopian tube consists of outermost serosa, and middle layer is made up of muscle, that is circular and longitudinal muscles, and the innermost layer is called as mucosa, which is internally lined by simple ciliated or columnar epithelium, and the direction of the cilia is towards the uterus. From fallopian tube, the beating of cilia takes place towards the uterus. The second part is uterus, which is also called as hystra or ovum. The size of the uterus, human uterus, is 3 into 2 into 1 inch length, breadth and its thickness. If we talk about its shape, it is inverted pear shaped in structure, and its location lies in between the urinary bladder and the rectum in pelvic cavity. Uterus is having a 3-part, but we can divide it into 2 parts, that is first anterior 2/3 part up to here, this one, from here to here, this forms the upper 2/3 part, which is called as body. This is called as body, and the dome shaped structure of this body is called as fundus. It is called as fundus of uterus. This is fundus of uterus, this dome shaped part of the uterus, and this whole part is called as body of uterus, the main part of the uterus. So implantation takes place in body of uterus. Here the developing blastocyst, means blastula stage, get implanted, means attaches here in the innermost layer of uterus, that is endometrium, and the last 1/3 part of the uterus is called as cervix. This is cervix, and this is mucosal part of the cervix, innermost layer of uterus. It is having a palmate like folds here. Mucosal folds are present here inside this cervix region, and this is called as cervical canal. This canal is called as cervical canal, and here just below the cervix it is vagina. Okay, so cervix and vagina together called as birth canal. Both are together called as birth canal. दोनों को मिलाकर क्या कहते हैं? birth canal कहते हैं. So यूट्रस के 2 पार्ट हो गए, एक हो गया बॉडी, और बॉडी का टॉप मोस्ट पार्ट फंडस, और जो लोअर पार्ट होता है यूट्रस का, दैट इज कॉल्ड एज सर्विक्स. ओके, नाउ सिमिलर टू fallopian tube, the uterus is also hanged into the pelvic cavity by a mesenteric cord, by a cord of connective tissue, which is called as mesometrium, and the ligament, here is the ligament, this is ligament, broad ligament, which is also called as peritoneal ligament, help this uterus to attach with the wall of abdomen. एब्डोमेन की वॉल से अटैच रखने के लिए जरूरी होते हैं ये ब्रॉड लिगामेंट यूट्रस के लिए. सो यूट्रस को एब्डोमिनल वॉल से अटैच रखने में कौन से लिगामेंट मदद करते हैं? ब्रॉड लिगामेंट. ठीक है, जिस तरीके से अभी हमने फैलोपियन ट्यूब में देखा था, उसी तरीके से यूट्रस की यदि हम हिस्टोलॉजिकल लेयर देखें, इसकी वॉल की, यूट्रस के वॉल की, तो फैलोपियन ट्यूब की तरह यहां पर भी आपके 3 लेयर होती हैं. आउटर लेयर सिरोसा,
मिडल लेयर मसल्स की बनी होती है और सबसे इनरमोस्ट लेयर म्यूकोसा होती है। तो चलिए देखते हैं इनका कंपैरिजन, फैलोपियन ट्यूब और यूट्रस के वॉल का कंपैरिजन। ये यहां पर फैलोपियन ट्यूब की आउटरमोस्ट लेयर सिरोसा, जिसे बेटा फैलोपियन ट्यूब में विसरल पेरिटोनियम कहते हैं, और यूट्रस में आउटरमोस्ट जो सिरोसा लेयर होती है दैट इज कॉल्ड एज पेरीमेट्रियम। पेरीमेट्रियम, सो पेरीमेट्रियम भी वास्तव में विसरल पेरिटोनियम की कवरिंग है, जिसे आप यूट्रस में पेरीमेट्रियम कहते हैं। लेकिन यदि हम फैलोपियन ट्यूब और यूट्रस की आउटरमोस्ट वॉल को कंपेयर करें तो यूट्रस की वॉल थिक होती है एज कंपेयर टू फैलोपियन ट्यूब विच इज थिन। बोथ uterus and fallopian tube, both uterus and fallopian tube, middle layer is formed by a muscles, that is longitudinal and circular muscles. The sequence is longitudinal then circular muscles. This muscular layer in uterus is called as myometrium, और बेटा यही myometrium है जिस पर ऑक्सीटोसिन हार्मोन एक्ट करता है और लेबर पेन कॉज करता है एट द टाइम ऑफ पार्चुरेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऑक्सीटोसिन यूट्रस की कौन सी वॉल पर एक्ट करता है, तो आप कहेंगे मायोमेट्रियम पर। यहां पर भी मायोमेट्रियम फैलोपियन ट्यूब की मस्कुलर लेयर से थिक होती है, और जब बेटा मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है तो ये जो मायोमेट्रियम होता है, ये मायोमेट्रियम में सिक्रीटरी एक्टिविटी बढ़ जाती है, जिससे कि मायोमेट्रियम के सेल का साइज बढ़ता है, साइज ऑफ द सेल इंक्रीजेस, एंड दिस इंक्रीज इन द साइज ऑफ द सेल्स ऑफ मायोमेट्रियम इज कॉल्ड एज हाइपरट्रॉफी। सो यदि आपसे कोई पूछे कि यूट्रस की कौन सी वॉल में हाइपरट्रॉफी होती है तो आप कहेंगे मायोमेट्रियम में। चलिए अब हम सबसे इनरमोस्ट लेयर की बात करते हैं और इस इनरमोस्ट लेयर को डिस्कस करते हैं। तो बेटा जो इनरमोस्ट लेयर होती है, दिस इनरमोस्ट लेयर दैट इज म्यूकोसा इज बेसिकली मेड अप ऑफ ग्लैंडुलर सिंपल सीलेटेड कॉलुमनर एपिथेलियम इन फैलोपियन ट्यूब। मींस फैलोपियन ट्यूब की वॉल में म्यूकोसा में एक तो सिक्रीटरी सेल्स होते हैं और दूसरे बेटा सीलिया होते हैं। हमने अभी डिस्कस किया था कि जो सीलिया होते हैं, ये सीलिया आपके शो करते हैं मूवमेंट टुवर्ड्स द यूट्रस, और ये जो सिक्रीटरी सेल्स होते हैं बेटा, इन सिक्रीटरी सेल्स को ही पैक सेल्स कहते हैं विच सिक्रीट अ म्यूकस। चलिए अब हम यूट्रस की बात करें तो यूट्रस में जो सबसे इनरमोस्ट लेयर होती है, इस इनरमोस्ट लेयर को एंडोमेट्रियम कहते हैं, और एंडोमेट्रियम इटसेल्फ कंसिस्ट ऑफ टू लेयर। द basal layer is called as stratum basilis and the layer which is facing towards the lumen of uterus is called as stratum functionalis. एक चीज यहां पर जरूर ध्यान रखिएगा, और ये नीट और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जाता है कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान कौन सी यूट्रस की लेयर डैमेज होती है, तो आप कहेंगे एंडोमेट्रियम की स्ट्रेटम फंक्शनलिस लेयर डैमेज हो जाती है। इसी के टिश्यू के डैमेज होने से ब्लीडिंग होती है ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुएशन, लेकिन यही लेयर बाद में रिपेयर भी हो जाती है। तो इसकी रिपेयरिंग, स्ट्रेटम फंक्शनलिस लेयर की रिपेयरिंग कौन करता है, तो आप कहेंगे स्ट्रेटम बेसिलिस लेयर। रिपेयरिंग कैसे होती है, तो इस स्ट्रेटम बेसिलिस लेयर में माइटोटिक डिविजन्स होती हैं, जिसे आप, और ये कंटिन्यूस होती हैं, इसीलिए हम इन्हें प्रोलिफरेशन कहते हैं। इसका मतलब सेल की संख्या बढ़ती है, द नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीजेस एंड दीज सेल्स पुश टुवर्ड्स द फॉरवर्ड साइड एंड दीज सेल्स टेक्स द पार्ट ऑफ दीज डैमेज्ड टिश्यूज ऑफ स्ट्रेटम फंक्शनलिस। Hence the repairing of stratum functionalis takes place by stratum basilis layer. इसका मतलब, और साथ में बेटा जब ये नए सेल्स बनते हैं तो इनमें सिंथेसाइज होता है साइटोप्लाज्म, और ये अपने ओरिजिनल स्ट्रेटम फंक्शनलिस सेल का साइज ऑक्यूपाई करते हैं या ऑब्टेन करते हैं। इसका मतलब यहां पर एंडोमेट्रियम में सेल का साइज भी बढ़ रहा है और सेल की संख्या भी बढ़ रही है। When the number and the size of the cells both increases, it is called as hyperplasia.
इसका मतलब हाइपरप्लेजिया या हाइपरप्लेसिया कहां होता है, तो आप कहेंगे एंडोमेट्रियम ऑफ यूट्रस। ये बेटा यूट्रस की हिस्टोलॉजिकल लेयर्स दिखाई हैं। सबसे बाहर की विसरल पेरिटोनियम की बनी हुई पेरीमेट्रियम है बेटा, ये पेरीमेट्रियम है आउटर मोस्ट। पेरीमेट्रियम के नीचे ये ग्रीन कलर से मस्कुलर लेयर है, स्मूथ मसल्स की बनी हुई लेयर है, जिसमें लेबर पेन कॉज होता है ऑक्सीटोसिन के एक्ट करने पर, इसी को मायोमेट्रियम कहते हैं। और मायोमेट्रियम के नीचे ये आपको दिखाई दे रही है एंडोमेट्रियम। लेकिन एक चीज और ध्यान रखना, यदि आपसे कोई पूछे कि सबसे थिकेस्ट लेयर कौन सी होती है यूट्रस की वॉल में, तो आप कहोगे मायोमेट्रियम। इट इज द थिकेस्ट लेयर ऑफ यूट्राइन वॉल। लेकिन एंडोमेट्रियम में खुद आपकी दो लेयर होती है, जैसा अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। लोअर मोस्ट लेयर इज कॉल्ड एज स्टेटम बेसिलिस एंड another layer which is facing towards the lumen of the uterus is called as stratum functionalis. Here is the stratum functionalis layer, and over the surface of this stratum functionalis layer the epithelium cells are located, and these epitheliums are having a cilia, and these are simple columnar ciliated epithelium, and in between these cells, by the invagination of these epithelium cells into the connective tissue, the uterine glands are formed in the wall of uterus. So, uterine glands are also present in mucosa of uterus. Here we can see clearly that here, this is arteriole. So, you can see in stratum basilis layer, straight arterioles are there, but in stratum functionalis, highly coiled arterioles are present. Highly coiled arterioles are present in stratum functionalis, and straight arterioles are present in stratum basilis. So you can say endometrium is highly vascular in nature. This is all about the histology of uterus. If we talk about the function of uterus, in uterus after puberty, it goes through menstrual cycle. Means the changes takes place in uterus during the menstrual cycle after puberty. And the second function is implantation. Means the attachment of the developing embryo takes place in the wall of endometrium of this uterus, where the developing embryo is nourished and protected. And the third function, at the end of the gestation period, the labor pain begins and concluded when the child is born in uterus. Let us start the vagina. This vagina is a hollow tube, and its length is 10 centimeter approx, and it is attached with cervix at a specific angle. Its mucosa, its innermost layer, that is mucosa, shows a transverse projections that is called as vaginal rugae. And this mucosa is internally lined by non-keratinized stratified squamous epithelium. And in these epithelium cells, the glycogen is stored, which undergoes destruction, and it produces organic acid, which makes the vaginal medium acidic. And there is a bacteria named lactobacilli is also present in this vagina, which produces lactic acid, and that kills or inhibits the growth of other bacteria. Lactic acid also blocks histone deacetylase, thereby enhancing gene transcription and DNA repair. The outermost opening of this vagina is called as a vaginal orifice, and this vaginal orifice is covered by a mucous membrane septum that is called as hymen. तो ध्यान रखिएगा, हाइमन एक मेम्ब्रेनस सेप्टम है जो कि वजाइना पर पाया जाता है, और इसी हाइमन के सेंटर में एक ओपनिंग होती है, और उसी ओपनिंग से मेंस्ट्रुअल ब्लड बाहर निकलता है। नीट एग्जाम के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रिलेटेड टू हाइमन।
आपसे पूछा गया है विच ऑफ द फॉलोइंग स्ट्रक्चर इज कंसिडर्ड एज अ फॉल्स सिंबल ऑफ वर्जिनिटी, आपको आंसर देना है इट इज हाइमन. सो हाइमन इज नॉट अ रिलायबल इंडिकेटर ऑफ वर्जिनिटी और सेक्सुअल एक्सपीरियंस. वाई? तो आप आंसर देंगे बिकॉज द हाइमन कैन बी ब्रोकन बाय सडन फॉल और जोल्ट. किसी भी प्रकार के सडन फॉल होने से या जोल्ट मतलब झटके से, या फिर किसी भी प्रकार के वेजाइनल टेम्प्यून के वेजाइना में इंसर्शन करने से, या फिर किसी भी वुमेन के पार्टिसिपेशन करने से, किसी भी प्रकार के जो स्पोर्ट्स हैं जैसे कि हॉर्स बैक राइडिंग या साइकिलिंग या स्विमिंग एटसेट्रा, ऐसे स्पोर्ट्स में यदि वुमेन के द्वारा एक्टिव पार्टिसिपेशन किया जाए तो भी हाइमन ब्रेक हो सकती है. सो इन सम फीमेल्स द हाइमन persist even after the coitus, hence it is not considered as a symbol of virginity. तो आपको ये बात ध्यान रखनी है. ओके, इसी के साथ हमने फैलोपियन ट्यूब, यूट्रस और वजाइना के साथ में फीमेल जेनिटल जो ट्रैक्ट है बेटा, इसको हमने यहाँ पर फिनिश कर दिया है. अब हमें आगे इस चैप्टर में एक्सटर्नल जेनिटलिया लेना है फीमेल का. इसे हम अगले लेक्चर में लेंगे. थैंक यू.